Streck? Äh, ah, ähm, déi Blumm, also net déi Blumm, awer den, äh, de 3 vun, also 3, ah ne, ech weess net. Déi weess de, Valley Yoshi, also. Ja, Yoshi Valley. Ja. Hm. Wéi heescht déi Blumm? Dat ass net eng Blumm, e Blat. Ja, ass Blat, hunn ech dat richteg fonnt. Awer, ah jo, dat ass Animal Crossing Blat dann. Dat ass e Laubblat, keng Ahnung. Ass oder Tanuki Dëngens geet och an déi Richtung. Egal, mir hunn se fonnt an se ass net do. Ah, ups, ech hu mäi. Ass net schlëmm, mir hu jo keng Tech-Regel, vun dohier. Okay. Keng Minuspunkten. Spillen haut géint Inca Warriors. Du? Jo, mat mengem Team. Ah, okay. Dat heescht, du hues scho mëttlerweil esou vill, esou vill Leit, oder wéi verstinn ech dat? Jo, mir sinn schonn zu 11. Okay. Schon drei. Mhm. Rats. Ja, schon en Dodge huet eng Rat. Oh, ne. Schon drei Bananen. Tëschent zwee mat drei Bananen. Ech hunn en. So en zwee gesinn ech. Ech hunn eng Red. Ja, ja. Op zwee. Ja, nice. Also ech hunn nach een Dodge. Geheim. Ech kënn, ech geheim ze heilen. Ja, gutt. Ech hunn eng Bom. Mhm. Knätscht se vläit hannert Item, also nach virun den Items nach eng Kéier hei déi lescht. Boah, si sou weit hannert. Dann si nach eng Kéier hannert dem Bom. Voilà, grosse nice. Schon zwou Rats. Jo, misst gewonnen sinn awer déi do Course. Nice Ufank. Si geheien eng Rat. Okay, dat ass gutt. Waluigi is back in the business. Ja. Wann e schonn an der Direct net gewise gëtt, da wéinstens hei. Ok, mir sinn Top 2, dann. Wëlls de Scheck wiesselen? Ech mengen, ne, well Yoshi Valley Ja. ass net gutt, wann s de op Tour hues. Kënne mer cutten. Shalom, nein, Kio, Shalom, hei alles um agestallt. Weng hast du gesot, sorry. Ähm, mir sinn 2, 3 mat. Äh, Wéi eng Streck? Ah, Feierblumentrëtt. Feierblumentrëtt. Okay. Sorry, ech hu grad do grad drëm ëmgestallt, gouf ugewis, du giss net schwätzen an äh, Ah, net schlëmm. Kucke wéi laang se dës Kéier hält. Ech huelen riets den éischten, also vun aus. Ass schon eng Bier? Ja, Nee, doch eng Bier. Chevy ass weg. Okay, ass nach scharf. Ass weg. Schon eng Red, awer net. Ech waarde bis hien schéisst. So, do hannert der Wann. Ech schéiss de ginn da wien sécher net. Ah. Okay, dat gefält. Nice. Scho gaangen, éischten ass getraff. Schon eng rout wann gift Shortcut hören. Rëm fort. Schon Mine op een. Hal den, ja. Schon eng Bomm. Eens, Mine eng Bomm. Schon zu erwarten, wenn sie lo laanscht giffen kommen, wëschen ass ze iwwerhaupt. Ja, just Chevy kann mir iwwerhaupt noch net oder ich weess net wat en do mécht. Okay, net den SC selbst vun geféilt ass mensch iwwer de Potto gefuer, ass mir net an den SC rakomm. Dat misst, wann hee lo keng Deier war, huet, dann misst mer Top 2 bal sécher hunn. Ja. Respektiv dat eng Blue Shell kommen, déi eppes kënnt. Oder ech nach ronderëm Du fueren. ass souwisou ze spéit. Also Ja, féieren top zu 10. zwee, also dat ass äh, just wat se do gemaach hunn. Bësse komesch ausgesinn. Okay. Zwee. Dat soll mer huelen. Rëm äh, königliche Rennpist, also Ja, ja. Banan déi Déi drëtt. drëtt. Duerno kënne mer jo och eng Kéier erëm wiele wann eis net, dass er an eis net erukënnt. Ja. Oder ëmgedréint. Ja. Also déi eng Course, déi zweet ass net opgeholl, wou si eent a 4 haten. Momentan leeft se erëm. Dat aner. Schon zwou Uhr zwee. Schleen eng Bom, du bass net bei mer. Okay, Chili muss weider rausfueren, ass gutt gewiescht. Schon eng weiter raus, ich war ganz jetzt. Schon eng weiter Plön geschoss. Oh nice! Sind die zwei simultan noch getroffen, gell? Ja. Sind die zwei mhm. raufgefahren. Wow, das ist super gespielt. Ich geh längs. Da gehen wir jetzt. Kann eng wat, déi kann dat mécht, ass okay. Okay. Krut meng Watcher geklaut. Duerch trefft mech lo mat der Watcher wahrscheinlech. Oder hat hat hien op 4 Ja. gesat, hu ech net opgepasst. Ech halen ëmmer eng zwou Okay, net op 4 d'Watcher, ech gewosst. Okay, ech sinn wäit hannen. Lo keng deier Watcher, es gibt okay, bremst dat hie kann d'Watcher schéissen. Ech lo mol tippen. Oder e leckt, ech weess net. Et kann eng Watch, déi ass op mech gaangen, dat ass okay. Kannst du Schrooms net sehen, also musst du kein eng Watch mehr, ass okay, top 2. Also d'Entscheedung war, wir missten déi zwee simultan do erof gäiten, dat war richteg nice an ech hunn se souguer opgeholl. Ja. Dat ass krass. Hm. Gutt gespillt dat do. Nach eng Kéier Königliche. Äh, jo, hir Streck, et war jo hir Streck elo, vun dohier. Dir mer leed, dass ech hei esou raplatzen, mee den de Yannis krut DC. Ja, dann kritt en d'Punkten opgeschriff, ne, déi e lo hat. Kritt, kann e rëm an, ranjoinen. Äh, ech froen emol, Moment. Ja, ech waarden nach mat der Streck da wielen. Ähm, jo, ech hu grad en DC an ech hu grad probéiert nozejoinen, awer krut direkt beim Joinen och en DC. Okay. Dann. Also ech probéieren elo nach eng Kéier nozejoinen. Ja, ech hunn awer d'Streck net gewielt. Ja. Dann ass nach bëssen Zäit. Laggt et da bei iech oder war et elo just einfach en éischten Disconnect? Nee. Also Äh, hunn beim Warm-up, Mhm. also halt Kim ginn halt ähm, e bëssi online gespillt an dann hat ech einfach déi hallef Stonn bis 10 op 5 nëmmen Disconnects an dann hat ech bei der leschter Partie, déi ech Twitch komplett ausgemaach hunn, dann eng Partie gefuer, hat ech keen Disconnect méi. Mhm. Ja, mech gesinn, bass du awer erëm rakomm oder ass dat do däi Bot? Ja, ja. Ja. Gutt. Oh, mir ginn an eise Call. Yes. Ja. Ah, never mind. Mir sinn dit. wat? Ëm? Ja, grad. Op. Aber da kriegst du Punkten awer normal nogewiss, dat verstinn ech elo net. Hm. Wow. Bei mir keng Internetverbindung hiergestallt. Ja, wann du awer Disconnect kriss, dann hues de 0 Punkte, wann du rakënns. Dat verstinn ech jo guer net. Kriss du fiers elo net net méi mat, oder wéi ass? Ja, dach, ech probéieren. Ech probéieren nach bäi ze. Ja, dës Course mengen ech, bass de awer raus. Ah, nee, nee, déi, jo. So, wann s de net erakënns, mir kënnen och den Host eng Kéier wiesselen, dat den Daniel dra mat mécht. Ech weess awer net, ob et dorunner läit, wann s de sees, du häss haut bei dir déi ganz Ja, Zäit nee, Troubles dat gehat. leie géing. Wollt just kucken, dat et elo erëm fort ass. Ech hat och mat der Opnam virdrun déi zweet Streck war se mer hänke bliwwen. De Rescht hëlt se awer elo erëm op de Moment, ne? Also déi hunn ech dann net. Ech denken dat läit un diesem neien Update deen se gemaach hunn. Well bevir ech haut d'Video gemaach hunn, läit et deem Update gemaach. An do geet erëm näischt méi, ne? War virum Update ass alles halt Problem gaang. Also wat mer kënne maachen, ech weess net wéivill Course war dat hei, déi véiert, fënneft? Déi fënneft. Ah, dat mer soen, mer maache 6 an de Rescht maache mer eng aner, kënne mer d'Halschent opgedeelt man. Dat mer zwee déi zweet erëm spillen. Wann s du dann eng Kéier probéieren, ob s de erakënns, wann s de awer erëm disconnects kriss. Jo, ech probéiere grad. Grad. Pass op, deen ass zou. Mhm, ech gesinn dat. Bist du erofgefall oder bist du Ja. direkt? Okay. Nee, erofgefall. Ist noch eng Auto ass gedrängt, okay, déi war e bëssen ze fréi geschoss, ass net ze besser getraff. Ja. Se ass ofgeprallt, schon gesinn. Ja, ech sinn nees dran. Ja. Okay. Eent dran. So, probéier elo nächst Course, wann s de elo déi 6 och erëm Disconnect kriss, dann Ja. maache mer bei 6 Schluss, dat ech de Raum zoumaachen, dann hu mer en Zwëscheresultat an déi aner 6 hu mer dann vläit de Weekend dann nach no, kucke mer, ne. Wann et net besser gëtt, da méi spéit, ass jo nach elo de ganze Mount Zäit. Ja, da sidd dir zwee bei mir raus. Ech sinn nach dran. Ech sinn nach, äh, also ech sinn do. Okay. Ech sinn rausgehauen. Okay, ech mengen, dass Jinx. Ah, Spotify ass elo erakomm. Kënns du nach ran, Kilian, oder? Äh, Ech kucken. Ja, nee. Si raus. Also, Kann dat och. Ech muss elo Course ofbriechen. Ween ass guer net dra lo méi. Fir mat oh. Bot, kee Bot näischt méi mat. Da kost lo dis. Ah, Leute, 0 Punkte. Wann et fir iech ok ass, da gi ech awer elo mol, dass dat dir eng Kéier host, ob dat elo de Problem ass, dat ech Troubles hunn. Et kënnt och C1 dat do elo fäerdeg spillen, vun de Regeln hier misst am Fong viru gespillt ginn. Jo, majo. Mee ech mer fueren déi Course alt alt en 2v1 awer nach fäerdeg an dann resette mer de Raum, dat ee vun iech opmécht. Okay. Dat heescht, kee muss als Véierte elo urechnen dann. Mäi Bot ass mol net do. Maja dowéinst, ech just, du bass komplett do rausgeflunn also och. Ja. Janis, du fiers awer mat oder hues de awer um Disconnect? Ech hunn nees en Disconnect. Ok, well ech hu scho geduecht, d'Distanz awer e bësse grouss. Ausser du sees elo Daniel, mat nëmmen zwee Leit am Raum huet kee Wäert, kucks de zielt, dass wéi s de wëlls, gell? Oh, pff, mir ass et egal. Ech mengen, wann, wann et wierklech kee Sënn mécht, dann hale mer op. Ech cutte mol bei der fënnefter Course, dat heescht de Tight ass jo iwwer 50, also 50 Prozent ass mol net méi am Raum elo dran. Ja. Mir fueren eent fir eent quasi hei just nach. Gitt dat de Yannis säi Bot dann nach eng Blue Shell kann zerwéieren iergendswann. Oder duerch nach mat der Redstone ofschéisst, dat ass nach éischter vläit méi Chance do. Ah, éischter méi dat. Ass dann emmer du, du hues nach déi bescht Connectioun vun eis alleguerten, huelen ech un, awer probéiers du erem opzemaachen. Jo, ok, ech maachen dat dann. De ganze Problem läit éischter beim Yannis an och dat beim Killian seng Leitung elo laang geluecht ass. Well de schoss jo och heiansdo d'Matcher, do ass awer ni elo esou massiv Problemer gewiescht déi haut. Mhm. Ja, ass ok, ech versichen, ech also ben ab der nächster Match dann den Déngen op. Ass kee Problem. Na, et huet kee Wäert, wa just falsch mat ass. Maachen dann deen hei elo zou. Ja, ech gleewen och net. Oder kriss du keen online? Hallo? Ech hunn Déngen akzeptéiert. Ah, deen huet net gëtt virdrun, oder wéi? Ja, nee. Ech hu geduecht gehat, ech hätt een, mee. Ja, ech Voilà. kommen. Gëtt eng nei Digitalregel, jiddweree muss seng aner Gadgeten op der Switch. Äh, Ricky, na do? Soll mer. Ricky, na do? Ja, mee ech ginn awer elo raus. Okay, ech wollt just soen, ech hunn mat denger Madame schon mam Cindy, wa mer muer Dingens maachen, da kréie mer d'XP. Also um Community Day, oder so einfach eng Auer, da soen ech him Véierel och op Bescheed. 11, et mécht jo am Ufank wahrscheinlech een Ja. Dingens op. Also direkt d'Gléck sou um 11 oder sou. Mhm. Mee hues du da lo schon e Cadeau fir muer opzemaachen oder schécks du him? Ech schéck, ech hunn der nach op Stock, respektiv wat ka mer muer der och nach schécken. Ech hunn der ëmmer sou eng 5 Stéck op Okay. Stock. Dir kënnt ufänken wann der wëllt. Ech wollt dat just erklären éiers du gees. Yes, ok, ech soen him da Bescheed. An dann nach vill Spaass an bis spéitstens muer oder iwwermuer. Bis muer oder iwwermuer. Ja. Yes, ciao. Äh, solle mir dann Ciao. och goen an eisen normale Call oder hei Was ihr bleiwen? wëllt. Oh nee, mir, mir klacken eis separat. Ja, Okay. taktisch. Ja. Bis herno. Ech, Bis da dann. waart, ech starte fir d'éischt nach, also 150. Ja. Net dass dat och nach vergiess gëtt. An dann, wéi vill Courssen? 12, Nach 8. äh, nee, 8. 8. Ja. 8, Acht. ne? Voilà, okay. Just nëmme sécher ze sinn, dass alles an der Rei ass, bevir ech da ginn. Ähm, wéi eng, wéi eng Maps goufe scho, äh, wéi eng Strecke goufe scho gewielt? Steet am Déngen, steet am Chat. MK8 Ah, okay. Liga 2, 4, äh 2, 2. Ja. Voilà. Bon, da sollt dogéint, also dolaanscht hoffentlech géif och keng ofzéien, well elo esou gespléckt war a laang Zäit dotëscht war, mee bon. Ass bis herno, wann Dir sot, Dir gitt an den Eenzelcall, mee dat ass mir elo schnuppe. Ja, okay. Bleiwen, wann Der wëllt. Okay. Ma dann gi mer. Okay, bis herno. Ja. Bis herno. Good luck. Ja, good luck. Bis dann. Äh, Flughafen. Ja, ech hunn elo Vari Opfahrt geholl, well de Counter gaangen Ja. ass. Ech verstinn zwar net, huet keen eppes gewielt gehat. Au. Zack, déi richteg Streck huet e gewielt. An natierlech geet et op. Boah, ech zéie Ah, keng net Punkten schlimm. of, et war jo bal zwou Wochen Ja. Differenz, dass mir. Ja, net schlëmm. Ech si 4. Ech bin op 8. Stëmmt, ech wollt en aner Charakter am Fong wielen. Do ass dat vun Xbox. Ech hun eng rout op 1. Op 3 huet hien eng. Jo, dat war schon op 3, bon, ech fuere laanscht. Ech schéiss wat op dech. Okay. Nur de Schrumm op 4. Ass en Affär. Héiers du mech nach oder? Ja, ja. Schéisse mäi Boomerang no hannen. Ech hunn eng Banann op 3. Schéisse mäi Boomerang no hannen. Ech hunn e Schrumm op 3. Ei, Igitt, ech ginn drëtt. Äh, véiert. Schlëmm, mir haten 20 Punkte Virsprong. Net emol eng Kéier Ja. ze verluer. Wat? Jo. Flughafen, I guess. Pardon, äh, wat soll man huelen? Flughafen hast du jo proposéiert. Ah ja. Ah. Wann Flughafen net drucken. Dann ass eng Fola. Ja. Ech sinn 3. Okay, nice. Okay, mir sinn Top 2. Lass ons frei selwer spillen, da vill geheelt schalten. Ja. Seet hien am Fréijoer. Si hunn äh, Schrom op 3. Ech hunn e Schrom op 2. Kanns du bësse kucken, wéi se asetzen, kanns du se och direkt do no asetzen oder sou. Soulaang keng Blo kënnt, kann ech hei also quasi flott fueren. Jo. Ech hunn eng rout no mäi Schrumm. Ok, ech hunn zwou rout. Oh merde. Getraff ginn duerch wat? Eng Banann, ech hunn, ech hat déi net gesinn. Ja, mee das, dat ass méi. Das ass net schlëmm. Déi hätt misse jo erafkommen, egal wéi, dat heescht d'Course misst awer gewonne sinn. Jo. Wéivill rout huet hien dann nach op zwee, weess de dat? Ech sinn zwee. Okay, ass gutt. Also. Hei läit elo näischt méi vun Items. Nee, ah. Ech ma 4. Déi lescht fir dech. Ja. Sorry, déi soll schon op hier goen. Ech schon. Oh. Sorry, dat wäert mein Dënges da gewiescht sinn. Schëssen enke nach an. Zu den Bull ran. Das mein. Okay. Okay. Ich kenn das. Ich krieg Wësst Dir, ech Schlof bäi si ze kommen och. Pardon, wat sees du? Backspin and Green. Okay. Nee, oh. Egal wat. Ich Just eng Warnung, wann du Bu och am CW2 asetz, so mer Bescheed, gell? Ja, ja. Du hues meng Banann geklaut gehat, hatten si do 3 Ja, One-Shots ich weess. gehat, wär ech weg gewiescht. Ja. Ja. So, und dann So. tschüss. Oh, ich spiel so schlecht haut. Nach ëmmer wüst. Ja, nach eng Kéier. Oh, Blut, Blut. Nee, mee. Okay. Mhm. Äh, ech, ech hunn egal wat. Ech ech merk, dass du Ofgefall. Nee, nee, nee. sinn hanner der. Nice. Ja. Schenks du wat op den zweeten? Zwou Stéck. Oh nee. Ah fuck. Déi rout. Wat ass erofgefall do? Oh, sorry, ech hunn guer net opgepasst, gell. Du soos du wärs een, dann ech hunn hatt net d'Zuel nëmme gekuckt. Ech mengt hie war hannendrun. Dat ass och en epic fail. Bass de drun? Bass. Mat zwéi awer. Ja. Ja, hast mir och missen, du hast den Orne gekuckt, ob den direkt erofgefall wier. Ech hunn net opgepasst. Du soos nach, du häss hien iwwerholl. Ja. Ech hu gesot, ech wär eens. Ech hunn zwou Routes op zwou gespillt. Ja. Äh, Spot laggt. Ah nee, ja doch. Kriss net nach. Ah. Schued. Egal, drëtt Positioun ass och wichteg. Also enke sorry mat den Events, ech hunn do komplett verpennt, datt hien do erofgefall war. Ech war net dovun ausgaangen. Ja. Net schlëmm, ma een 3. Ah, ma nach ëmmer wüst. Äh, lo net, well Ja. si si 4. Also, ähm, Tanuki-Blumm, äh, déi éischt. Ja. Den 3 huet ech run. Ja, ass gutt. Dat ass kee Schrumm, dat war schon. Ah, ech, ech hat nëmme de Schrumm gesinn. Also. Nur den Horn op 3. Nur Doppel-Items geholt. Schlecht. Ja, let's kriegt sie nicht aus. Ist ja noch immer der Turm da. Äh, ja. Ech mengen iwwer wierklech, dass ech Fehler maachen. Ech sinn dran. Ach. Okay, ich kann ja gerade so lang drin. Ech huele Schmabu. Jo. Okay, ech hunn e Star. Ech hu säi Star. Nice. En huet eng Bomm op 3. Huet mech bal getraff, awer krut mech net. Oh, een huet deen, ech krut keng Këscht méi. Mëss de eent? An äh, hie mécht se och. Oh nee. Se waren Top 2. Déi Bomb. Jo, schéin gespillt. Huet keng Këscht méi an da sinn ech an d'Banann gesprong. Rip. Ah. Fong déi Streck ass wann s de éischt bass, da bleifs de och Na, e war jo lo die ganze éischten. Zäit een. Ech hat zwar nach Threads am Druck, Naja. mä grad och net méi Ech vill. hu mer Ech hu mäi Start gefailt dofir. Äh, Wüst. Siwente Course. Mhm. Also da ass enk. Mir haten zwar deemools 20 Punkte Virsprong, mä déi sinn. Jo. Jo, 7, hien huet och 16, da si mer 3 op 10 Differenz. Nee, 15. 15, okay, dann nach. Ech hunn e Stroumabzuch. Ja. Ech sinn Éischten. Mat eng Rout. Okay, ech hunn ee getraff. Ja, eng zweet Kéier. Okay, ech krut en net. Ja. Dann war den Horn, ech war mech just vir. Okay, dat ass lo amüsant ginn, huet amüsant, ja. Nei de Bumerang lo. Bumerang mam der Green Dash. Nach ëmmer éischten. Eng Green. Wat hues du? Eng Green. Green, okay, ech hat Blue verstanen. Ja, ech ginn rond. Ech sinn out. Wou si Feilen ha. Setze Bu hei an. Hm. Okay, ech bin Éischten. Ech man zwou. Gutt. Gutt gefuer, propper opstoen ech. Ja. An hëls de do mol Punkten no op den Chibi. Ja. Äh, lescht Course. Äh. Was hast du gerne? Äh, wat soss du, pardon? Wat has de gär? Ah, äh, bon, dann déi éischt. Ja, trotz enger Top 2. Jo. Egal. Ech meng mir hu souwisou gewonnen. Well déi lescht Kéier hate mer 16, 13 an. Ja, misst gewonnen sinn. Komplett fail. Sinn 3 mat Virsprong. Ok, ech hu gutt gedeckt. Mat Virsprong. sinn éischter mat de Schwong. Elo den Auto. Keng Schwong. Nach ëmmer éischten. Ech kommen e bëssen drun. Chibi ass éischter mat. Yes. Du bist kurz. Ech si rëm éischten. Sinn op 4 mat engem Schwong awer och gutt drun. Probéier ze swipen. Okay. Een, zwou Red Shells op een, dann zwee, also do gëtt lo eklech. An zack, kritt erëm. Dat ausgesäit, Mann. What? Si sech op. Okay, dat ass zwar gro grobe Feeler. Du hues eng Top 2 komplett verspillt, ja. Den Teamkill. Ja. An du nach 3 gemaach, dann ass wierklech d'Differenz, dann ass dat do zimmlech ausgeglach, déi 8 Courssen. Ja. Ja. Gutt gespillt.